Kine, no is the cue action. Tye acel ma tye eh? Tye acel ma bedo ka tye coyo dano ki wange. Eh? Then tye the other one ma bedo tye ka ruko ringo i waya ni. Coro coro. Kine, yeah. So the most effective one ka ibineno ni be spinning. Ka ineno ni be spinning myero idiye ni. Bed ka itye ka goyone agoya pe iye normal shot. Ka goyone agoya. You get it? And then ka ibicelo diro aneno wun adek weng this this young man eni the cue action Kine, wamito ka eni keken aye odire pe pe imuk pe imuk badi And the easiest way to train yourself ki ceng, by the time icelo shot gin eni pe myero opoto. Kine, hey, pe wek gin opoto. Ah. Ineno? You have seen this. So tere myero iye ngo? Ke kwany target, kwany target. Hey, we have something here, young man. So gin eni aye myero kene en. Pe ille tek. Eni pe myero opoti. You fail. Gina. So ka itye i ceng, Now eni bene kadi ka dong pe aneno myero odilo odony. Because banga tye ka yengo bade mo weng. So ka itye cito shot ka itye training item keto cok keny and you only do what? This. Tina, tek iyelo, tek iyeyo kany nongo ne ibalo. So it is this kete. Shaking. Then kong ngero even without this. Yes, that means yeah, kete. That means and, and this is the Mwakabe correction. So the moment you lose this, so tek ineno itye ki peko me ilo eni, nongo myero ilok stance o. Kine kene myero itek yaro ki tyeni o. Wang idugu mo i level in itye ka neno ne lamal. Tina myero iyar ki tyeni o. Ka inongo ni tye ka dini, tiko turning eni. Wang itye ngo? Comfortable. Then the last one. So ka watye ka training, wek pe dong wanong mutam mo, we can even train you cito i African level. Don't forget that. That chalk. So if you think chalk, the moment you are using that chalk, just see this. Ineno? Kadi ka dok kwanyo a pe loko gin. Pien atye ka yengo ngo? Atye ka yengo kakenyo keken. Ento tek iyengo eni ni weng pe bidonyo wa ngo? Wa i cupa ni niang wa. So you see? Ineno? Are we together? Yeah. So that same principle, I just beg you, ka dong tye kany like this, unfortunately piny col, pe aromo neno weng. So I'm here. Cinga ni tye angec ma ma coko ni poto ko. So ka dong ibino kany, you lock. Tye niang? Ka i lock-ki, kadi ka dong i lock-ki, ngo ma dong itye sure odili, just take this. Pien nongo dong angeyo ni ngo movement mo ma gidili dong ngo obedo ngo peke. Then, then you just add one more thing. So wawaco ni ka ibino kany, tekki eni ni kikene odire, the shot will be ngo? Accurate. Accurate. Now ka ineno Caesar who is now the best player in Africa, an aye apwonyo gudo pi mwaka abiro. En dong nongo ni eni be dong yele, en dong odugo i ngut cinge kany keken. Pien nongo ni eni ni nyayo lok, so tye ka tic ki kany keken, tye kite ki kany. Tye niang? Ma nyuto nongo ni eni era no, dwong eni ni dwong en dong odugo ngo? Kany. So then when you are releasing the, the shot, eh? Tye niang? Aneno brief pa pa nyeri me bedo pa Caesar. This is not right. By the time itye ka kelo key ange, by the time itye ka bino ka celone, pe ibino kwede. Eh? Then one last thing I got to go. So we have agreed on locking. Eh? Locking. Po ki i wii ni cok tye ngo? Tye kany myero gupote. So we gain coro bad gwoki. Jo kene celo gin kite. Celo ringo ka. Calo wod abekon obedo acene wa ki kany. So ka dong itye ka dong itye i stance kuman ineno matek icuka weng. Eh? Now one thing, i cawa eni ni itye ka neno odilo mene? I kin odilo adek ineno mene? Eni ni ineno mene? Ineno white kede ineno red? Ineno ineno red do. Ineno white? Eh? Ineno lok alara cako wa. Naka nen pud aroyo ma pe aneno. So ka dong ineno dong ilok kingo kany konya neno white pe konya neno red pe myero inen blue. Tye niya? Pien ka ikulu wii white tutwal nongo wii ngo the red is already designed so kadi ilok ci kadi ka pe aneno bal ngo bal peke but I will still ngo focus on the ball. And all the shots Shots weng me cel there must be follow through. Kadi ka imito draw bar myero wide ocito, kadi ka imito follow myero wide ocito. Pe tye shot ma myero kiyo gir kome. Tye niya? Draw back it, follow it, ngo ma lokke en L ki L. Shot weng ngo? I hope itye niang mo. Tye niang.